kɛ jal mi tharɛ emergency. I did not plan the trip. I went to East Africa. Mi luni ɣöö ɛ emergency, ɛ family matter. Man dhɔaarä ca jɛ tuac duel wal. Mɛ ca tuac duel wal ɔ cu nyaadä mi tekɛ 14 years old cɛ lɔ duɔth cäŋ kärɔaadɛ kɛnɛ gaat man. Ɛn 14 years old cɛ lɔ duɔth cäŋ kɛ gaat diaal tin kɔn tin lɛ man ka thätikä. Mɛ cä guic jɔ cä ŋa̱c ɣöö nɛmɛ ɛ emergency kɛ ɣöö ka̱n ɛ plan. Pay ɛ luny jɔk kudiɛn kɛ jɛn pay dhieec yɛ pay wä cäŋ ëë. Kä cu riɛk ɛmɔ cɛ lɔ tuɔɔk ca man nyiini ca jɛ lɔ tuac duel wal kɔɔrä. Ɛ jɛn mi yuɔth rɔɔdɛ kɛ pɛth ɛ ka̱n ɛ la̱r yɛ ɛ ɣöö dɔ̱ŋ bi ɣän ɛ jäl kiɛ bä offline. Mi luni ɣöö jiɛn ɛn ci tuɔɔk cä wä kä East Africa. Mɛ cä wä jek bä ɛn ciaŋ cɛ gɔaa mi luni ɣöö ca man nyiini ca jɛ luɔny raar duel wal. Cɛ cu go̱r ɣöö dɔ̱ŋ dee rɔɔdä ri̱t kɛ gua̱a̱th mi duŋ tiit mi ce̱tkɛ juɔk. Cu nɛy wä jek kɔn nɛy ti la däman thuuni dhöl mi la cual kɛ Rial Car, my senior advisor kä Nuer community, dhöl i̱ ciɛ wiɛw kä Thiɛɛŋ. Ci kɛn i̱ jiök Rial Car i̱ jakä Maiwut dee kɔn wä kä Maiwut. Cɛ jiök ram mi ŋa̱c ɛ tekä Maiwut ɛ Tɔr Mac Kuɛt kɛnɛ wut mi la cual kɛ Yɔ̱ŋ Dɛriɛk ti ka̱n bi jiäk kɛ kɛ gua̱a̱ bäär. But my senior advisor ni Rial Car la ŋa̱c yɔt ɛ kɛ kälɛ nɛy ɛ gua̱c ɛn tämɛ kɔn jɛ. Cɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ŋ jakä Jubɛ. Ci kɛn wee jakä Maiwut dee yɛn wee jiäk run kɛnɛ muɔlä kä dee kɔn rɔ ri̱t. Cɛ jiök i̱ gar kä nɔmɔ nɛ ja̱l mi gɔaa lo̱ŋdin gar cu nɛr i̱ cu yuth ɛn kɔn ɛ dhol i̱ cɛ wiɛw tɔ̱tɔ̱t. Ma yakɛ cop ɛ kuäär gäŋ ɛn daan cua nɛ yuɔr kä alganikiɛn ti gɛt gɛɛt kɔn kuäär gäŋ. Ɛn ka̱n ɛ guil ŋa̱c ɛ ɣöö ciɛ wiɛw tekɛ kɛ nyi̱i̱th mi ce̱tkɛ jamɛl. Nyi̱i̱th ɛn dhök dhök ɛn tɔ̱m tɔ̱m ɛn daan ɛ la yia̱ kɔɔŋ ɛ la ɣöö näk ɛn i̱ ji̱ la thuɔ̱k. Cɛ bäk kä ji̱ ɛ la ɣöö i̱ kuël ɛn rɔɔdɛ reet ɛ jɛ ji̱ kɛ cäŋ däär. Okay, nyi̱i̱th ɛ ce̱tkɛ jamɛl. Gat ɛmɛ inɛ rɔ cat kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t ɛmɔ ci ŋu tuɔɔk ca duel ɛ ca jɛ lɛp ɛ nyi̱i̱th. Ɣän ca ŋä kac ɛ nyi̱i̱th. Mɛ ci nyi̱i̱th ŋä kac ɔ. Cu puɔ̱nydä niɛn kɛ kuuk mi la ɣöö ca rɔɔdä ŋäc derɛ ce̱tkɛ tuar mi ca lat. Ɛ wun mi la cual kɛ ba ŋäc rɛɛ dhuɔ̱ɔ̱r ca tuar kɛt inɛnɛ. Ɛ jɛn inɛnɛ i̱ wuɔt i̱ ci kɛn ɛ pa̱r ruëëc. Ɛ jɛn i̱ wuɔt i̱ ci kɛn ɛ pa̱r ruëëc ɛmɛn i̱ ga̱a̱r bä cikɛ ruëëc. But i̱ yɔɔ i̱ ku cul la wi̱i̱ anɛɛni bi kulɛ wä ga̱a̱c. Ɛn cua pa̱r ruëëc ɛmɛ gua̱a̱th ɛn ba thi̱n ɛn kac nyiɛth ɛmɔ. Cɛ ŋä moc kɛ fever, cɛ ŋä moc kɛ every damn thing. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r di riɛ ni mɛ ci tuɔɔk kä ɛmɔ. Ɛn duëël ɛmɔ. Kuäär gäŋ. Mɔ dholi cieŋ wiɛ wä baŋä mɛ guil kɛ run waŋ a ta̱ny nyin dee teth ce̱tkɛ nyin lɛ̈ɛ̈l a cual kɛ kuŋɛk. Kä kuäär ti̱i̱t di cä jiö cɛn bi ruac ɛn tämɛ luɔc ɛn kä Gambɛlɛ. Cu kɛn ɛ cuɔ̱ŋ a jiö ɣöö ci riɛk i̱ cɛ tuɔɔk. Ɛn cuaŋ a juɔc kä Gambɛlɛ kä kɔat ɛn riey nhial cua ben wä laŋdä kɛ ɣaa di̱th kä yuɔr kɛ ɣä duel wal. Mi luni wä mɛ luɔ̱ny ɛ jɔk ɛ luɔ̱ny ɛ jɔk ɛ emergency bä. Cä wä kɛ emergency kä cä wä luny jɔk kɛ emergency. Mɛ cä luny jɔk ɛ cä luɔ̱ny ɛ duel wal pan. Thilɛ gua̱a̱th dɔ̱diɛn mi luɔt ɛ go̱l ɛ gɛr duel wal. Ca wä jek cä tekɛ virus malaria. Mɛn kuɛ la gɔaa ɛ puc ɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n mi ku travel wi̱i̱ kä outside world. Bi travel agency doctor bi jɛ contact. Kä ɣöö wi̱i̱ kä area mɛ, wi̱i̱ kä area mɛ, wi̱i̱ kä area mɛ. Ɛn duŋ ka̱n my travel agency doctor duŋ ka̱n ɛ contact. Mëë jian ɛ wanɛ mɛ ɛ ka̱n ɛ advice kɛ tin bä math kɛ tin bä naŋ kɛ tin cän bä naŋ. Ci kɔn dee ruac ɛn walɛ. Kɛ ɣöö kä nyieth ɛmɔ cäŋ ɛ nuc kɛ malaria mi cä kui̱cni tharä kɛnɛ wi̱cdä cuecdä kɛ camdɛ wi̱cdä mɛni piny. Kuecä ni jɛ. Alo ti diaal cä kɛ pa̱r wec. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Mi luni ɣöö cä luny jɔk kɛ emergency. Kä cä jiɛn kɛ emergency ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. But the result, the final of all of that is a mal. Mi luni ɣöö cä luny jɔk kɛ mal. A mal cä wee ɣä mëëdan ëë cä wä jiäk alo emergency kɛ ɣöö ca man dhɔaarä tuac. Kä cä rɔɔdä wä nyɔk ɛnɔŋ emergency mi dɔ̱diɛn ɛ ɣän ni wa kä Maiwut di nɛy wä jiäk kɔn ɛ gatdi. Diaal tëë kɔn tëë kä nɛy mi jiäk kɛ gua̱a̱th bäär ni mëë cikɛ jiɛɛn cikɛ wä kä South Sudan. Tɔr Mac Kuɛt, wun mi la cual kɛ Yɔ̱ŋ Derek kɛ my senior advisor ni senior ni Bidi Rial Car. Mi la ŋa̱c yɔt ikɛn tämɛ ci nɛy communicate kɔn jɛ. Cuɛ cu ciee cɛ thia̱k kä ɣöö dɔ̱ŋ dee wä jiäk jɛ kä Maiwut. But kɛn rɔɔdɛ lot kɛ ɣöö ja̱l ma kɛn rɔɔdɛ lot ɔ jiäkä. Tit kɛ kɛn go̱o̱p bä la̱r yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛn naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kua explain ni my absent kä social media. Kɛ jɛn that period of long time ɛmɛ. Cä yiɛn mëë last month kɛ ja̱l mi emergency. Kä cä wä luny kä United States thiaŋ kɛ emergency. Mi luni ɣöö luɔtdɛ ni duel wal. Dee yɛn ɛ cu recognize ni thokdɛ, thokdɛ gua̱a̱th mɛmɛ gui yɛn ɛmɛ. Tëëkɛ mi ci rɛɛt thi̱n inɛnɛ. Alo nɔmɔ ɛn pi̱i̱ bɛ rɛy ciɛ kɛ kuäär gäŋ. Cɛ thokdɛ rɛɛt alo tul ben raar ŋuäni mac, ŋa̱t kä ŋuäni mac, jiath la cual kä ɣaak. Cɛ rɛ̈t ni thokdɛ, cɛ rɛ̈t ni thokdɛ dee yɛn a recognize ni tämɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ bɔt mi te thokdɛ. Ɛ jɛn ɔ mi loni ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ jäl kä East Africa. Go̱rɛ puc ɣöö bi ji̱n your travel agency bi ji̱n a contact. Bɛ ji̱ moc kɛ wal. Ɛ cäŋ bi juey ji̱ wä käp ce̱tkɛ mi ci juey ŋä wä käp ɛ ce̱tkɛ ma ci malaria ŋä wä käp ɛ. Känɛ ŋä to̱o̱lä piny ciɛn wal tëë ca ka̱mä känɛ tum tëë ca ka̱mä ca ŋä protect to be admitted in hospital. But to return immediately to United States of America. Ɛ ɣän ni thank you very much for your patience, and walɛ ka̱mä ni yɛ explanation why cä absent kä social media. Ti di kɛ kɛn go̱o̱p ɛ la̱r yɛ kɛ thoŋ nath, kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Rɛwdɛ ɛ wuɔɔr mi a ci tuɔɔkni kä social media kɛ kui̱ dhol mi la cɔal kɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Dhol ɛmɔ ɛn cɔalɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ciɛ jɛn ɛmɔ. Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r cɛ wä bi nhial kɛ mi känɛ car agɔaa, kä ɣöö ben do̱ŋ kä public. Well, mɛn bia kulɛ ŋa̱c yɛn Nuääri wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi keni mistake mi keni jɛ la̱t rɛy tëëkädu. Ci ja̱ ŋäc ji̱ diri rɔ com mi di. Ɛn ɣöö ci mistake kɔn la̱t ɛmɔ bɛ ji̱ kulɛ wä ja̱ bi rɔɔdu kulɛ wä com kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ɛ young man mi duŋ ti̱i̱t mi kui̱c ɣɔw ɣɔn tämɛ ŋot ɛ kui̱c ɣɔw. But bärɛ yiëk yuɔr kä ti ci thän mɛk, bärɛ yiëk yuɔr kä ti ci thän mɛk, bärɛ yuɔr kä ti ci thän mɛk. Kä banɛ wee mi ku kɔn ɛ correct inɔ, ku kɔn ɛ correct inɔ. Ɛ ci ma Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r kä rɔadɛ. Kɛ kɛn dhɔɔl diaal ti tiɛni ti kui̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ti. Ɛn ɣöö ji̱n ci mi ca nhɔk ɛ public ciɛ dee nööŋ nhial. Kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni kɛɛliw mi go̱o̱ri jɛ bi duɔ̱ɔ̱r biɛ nööŋ kä public lɛ ji̱n advice. Bi outcome of it dära ŋu. Rɔ dhɔl ɛ bɛ wä teti te diaal ɛ te la ka carkɛ ɛ nɛy ti ci lɛm. Ɛn jɛ ɛnɔ ɛ nɛy ti ci lɛm, nɛy ti ci mistake ni ŋa̱c already ɣöö mistake la la̱t kɛ jɛ puc mi kui̱ci luɔtdɛ. Kɛ ɣöö nɛy diaal tin la mistake ni a la̱t kɛ mɛn ni ma cikɛ dɔŋɔ lo̱k kɛn advice. Ba ram nhɔk advice, lɛ nyin kɛ wi̱i̱ a gɔw thilɛ wut mi thil mistake in raan tëëkɛ mistake kä kɔn diaal. Ba nööŋä ci Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ɛ kulɛ nööŋ kɛ jɛ kɛn ɛ ŋa̱c därɛ bä jiääk, därɛ jiääk ni dhɔriɛn ni kɛnɛ nyaŋ kaal. Kɛnɛ nyaŋ kaal därɛ jiääk ni ciëndiɛn. Kɛ ɣöö ba wä guic ɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱ni nyaŋ kaal jiäk yɛ kɛ jɛn that kind of business muc. Aiwa, nɛ mɛn gat kä gula mi ca mat ɛ nyaŋ kaal in kɛnɛ Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Ba wä nyɔk ɛ käp in nɔbɔ ɛ nɛy dee kɔ̱kiɛn gɔlä. Nɔmɔ kɛn Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ jɛ nɛn ɛn young man. Ɛn ɣöö yɛn dhɔl diaal tin go̱o̱rkɛ cok kɛr mama ni bia ben through mi. I̱ teni kɛ wuɔɔk, i̱ teni kɛ ŋu, i̱ teni kɛ ŋu. Ciɛ jɛn wee yɛn daanɔ dɔ̱ŋ jiäk kɛ cok kɛr mama ni mɛ ci dhɔl ɛ kulɛ wä lat kɛ lat ɛmɔ kɛ jɛ mɔ. So kɔn bi kɔn raan ɛ guic ɣöö ram mɛ la ja advice kiɛ ca ja advice. Kä Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r derɛ tekɛ mistake mi derɛ lat kiɛ thilɛ mistake mi derɛ lat, of course. Ɛ yɛ raan bɛ yek tekɛ mistake. But banɛ jɛ correct ɛ ɣöö mɛ cɛ latdɛ run cɛ mi dɔ̱diɛn mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ bä loc. Ɛn ɣöö nɛmɛ derɛ relationship diɛn kɛnɛ Nyakaal. A ɣöö bɛ yar. Ɛn kɛnɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö bi Nyakaal wä kac puɔ̱ny, bi Nyakaal bi nɛy diaal wä kac puɔ̱ny ni Nyakaal. Cɔwdu ji̱n jiök ɛmɔ nɛnɛ i̱ ba kɔ ben go̱r a dhɔl diaal, through company mɛ jäl kɛ jɛ mɔ. Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r jiäk ji̱ through company. Cia jiäk ni rɔ yɛn jɛ mëëdan. Kiɛ ŋu Nyakaal. An nɔmɔn min bi män diaal tin ŋa̱c kɛ Nyakaal, tin ŋa̱c kɛ Nyakaal. Bikɛ Nyakaal thiec. Ɛŋu nɛmɛ? Ciɛ jɛn ɛmɔ. But cä kulɛ ŋa̱c ɣöö ɛn mistake ɛmɛ lɛt ni Gatwec kärɔadɛ thilɛ Nyakaal thi̱n. Thilɛ jɛ thi̱n. Bɛ kula ɣöö ɛn nɛmɛ bä bɛ män diaal tin dɔ̱ŋ dee tekɛ mäth ni dhɔɔli ti ŋuan. Bɛ kɛ backfire. Ci kɛn bi tekɛ interest about it anymore. Kɛ ɣöö ba wä lar ɣöö ci rɔɔdɛ wä jiäk cɔw through Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r company kɛnɛ Nyakaal. Ɣöö ba wä moc kɛ ciök diaal. Ɛn Gatwec ciɛ nööŋ ɛ cɛ wä tɔt ɛn duɔ̱ɔ̱r. But kɛl ɛn bia käp kä ruaadɛ thilɛ wut mi thil mistake. Thilɛ human being mi te tekä mi thil mistake. Bi yiëk tekɛ mistake no matter what. But ba ji̱ correct kɛ jɛ. Ɛn min dee kulɛ lar ji̱ Gatwec Kaŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Social media mɛ ma gatdä. Ca tok bi puɔɔr kɔn nɛy ti la cɔal kɛ Junubin tini. Ci liŋ li̱th ɛ create. Cɛ ja̱ cɛ räth wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Bɛ dɔ̱diɛn lɛl inyɔk ɛ create bä. Ɛn communication ni ɣöö la ben a lat kɛ ni ti dee na rɔ kɔ, ti dee na rɔ com rɛydiɛn. Kä ba information ni tin dɔ̱ŋ dee na aware of them ba kä bä lat thi̱n. It's okay. Jɛn thilɛ company mi cɛ tuɔk mi la duŋ Cokɛr Mama ni mi cɛ tuɔk. Kä guɛcdä la ɣän Brown thilɛ mi cɛ tuɔk. But no̱o̱ŋi jɛ nhial according to way ɛn ciɛ jiäk kɛ jɛ bi decide. Kä thilɛ wuni ti cia rɔ mat kɛɛl i̱ bia company ni mɔ bia jɛ run. Thilɛ jɛ ŋa̱c ɛn Brown. But ciɛ no̱o̱ŋ nhial kɛ ɣöö cɛ thil mi latdi. Ɛn thil kä ɣöö ci thil mi latdi nɔmɔ ɛ jɛ no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ walɛ. Kä bä ji̱ ɣɔrä nɛ bä ji̱ ɣɔrä ma. Thil ram thil mistake. But next time, check your message before you brought it to public. Go̱rɛ gua wä bi tekɛ two to three people. Gat nɛ mɛ gat gua mi la jak public. Ba ji̱ lar wä yes and no. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi yiëk tekɛ friend mi bi ji̱ mi bia duɔ̱ɔ̱r ca̱a̱r yɛn kɛ. Ci bi ben ni ji̱ nhial baaŋ. Kɛ jɛ ɛ bi ɛ ben tap wi̱i̱ nath ɛn ɣöö nɛmɛ cärɛ mi därɛ gɔaa kɛ kɔn. Guecɛ jɛ cɛ rɔɔdɛ dee lot gat ɛ wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar yɛ kɛ tho̱ŋ nath kɛ tho̱ŋ nɛ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jiök ni gat wec ka̱a̱ŋ dhuɔ̱ɔ̱r mɛ ci nööŋ nhialɛ. Ci na gak baaŋ ɛn jɛ ɛnɔ. Ɛ lar kɛ wut ɛ dan i̱ yak i̱ ca lac baaŋ. Yak lac kɛ ɣöö ya yɔt kɛ with ɛ jɛn ɛ lac kɛ yɛ ci yak rɔ pɛr kɛ lac baaŋ. Ɛn nɛmɛ mɛ ci män nuääri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci na rɔ yɔr puɔ̱nydu mɛ. Ma ti̱i̱t ɛ gɔaa wun ɛnɛ ca ji̱ bɛl baaŋ wu. Bɛl ji̱ kɛ mi kɛn nuääri jɛ mi liŋ kɛ ɣöö nuäär lo̱k mi kɛn ɛ mi la̱t. I̱ ba liŋ i̱ la̱t kɛ jɛ. A wut dee män la wä jiäk through company mi ca lɛp mi cual kɛ Cokɛr Mama company. Ciɛ jɛn wee yɛ dan ɛ go̱o̱r kɛn cɔw dhɔɔli ti tiɛɛni kɛ jɛ. Kɛn ɛ ben ɛnɔnɔ. Kɛ ɣöö nɛmɛ dämɛn dee ta̱a̱ cɛ kɛ toll free number mɛ la yɔ̱a̱t kɛ mi wanɛ mɛ mi go̱o̱ri lär. Mi go̱o̱ri lär yɔ̱a̱t number mɛ ba ji̱ jäkä lär. Kɛ ɣöö lär jɛ piny thiäŋ. Kä kɛn wi̱i̱ America diaal ɔ tɔ̱ ɛn yɛn. Mi go̱o̱ri lär a wa dial this 255-678-910 and extension 2. Bi location du bi jɛ lar ŋu kɛ ŋu bi jɛ lar. Ba ji̱ jiäk lär ni ɛn jɛn then zip code ɔ ti thi̱n ɔ. Ɛn yɛn. Kä nɔmɔ diɛw ɛ jɛ ɛ business mi ci advance kä ji̱ wec ɛmɛ ŋäc kɛ luɔtdɛ. But I don't think bi Nuɛr women a nhɔk a ruac ɛmɔ. Mi loni ɣöö guiɛ jɛ dee jiökni ji̱ a big mistake. Ɛmɛ ci no̱o̱ŋ nhial ɔ ɛ idea mi jiääk kiɛ idea mi dee mi gɔaa. Jiääk ɛ ma gatdä. Ɛ ɣän ni next time watch your mouth kɛ Nuääri kɛ min bi lar kɛ kä public. But finally thil ram thil mistake. Mi ci mistake mi ci kulɛ la̱t. Kurɛ la wi̱i̱ a correct. Mi keni mistake la̱t mistake mɛ mi keni lɛl ɛn tämɛ. Dɔ̱ŋ deri mi jiääk mi dɔ̱diɛn mi a thi̱n mi dee lɛ leny ni ɛmɛ ci pa̱a̱r raarɛ. Dɔ̱ŋ deri wee wi̱i̱ jɛ la̱t but ɛn tämɛ ci tekɛ precaution. Ci tekɛ precaution kɛ ɣöö bia ŋa̱c ɣöö nɛmɛ mi wa dɔ̱diɛn ɣä nyɔk ɛmɛ lɛl yɛ. Kä bia cu ŋa̱c bä ɣöö relationship du yɛn ɛ Nyakal. Ciɛ moc kɛ question mark. Kɛ ɣöö ci Nyakal bi tekɛ mäthni ti ŋuan ba lar i̱ Nyakal i̱ gua̱l anaŋ through company. Thilɛ kɛ love kɛnɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r. Gatwec gulɛ ben through company of Cokɛr Mama ŋuɛ̈tni. Te tekɛ wuɔ̱ɔ̱k. Te tekɛ dhöny. Te tekɛ whatever. I don't know what wrong with this guy. Ɛn jɛ te tekɛ kɛn guɔ̱p in lat kɛ thoŋ nath. Ɛn dee lar ɣöö ciɛ bɛɛr ɣöö nɛnɛ cia Gatwec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r cia jɔ correct. Ɛ ram lar jɛ ɛ duer i̱ ca Gatwec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r ca jɔ correct kɛ mɛ cɛ lɛl. Well, ken yɛ liŋ ɛmɛ lat kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Nɛy tɔ̱tɔ̱ Nuääri ci kɛn nhɔk i̱ wakä no̱o̱ŋ through company i̱ wakä ka̱m wuni ti kɛk rɔ nhɔk bi kɛn ɛ kɔn discuss the relationship diɛn. Ɛn yɛn mi ka̱n mi kɛn kɛ rɔ kɔn liŋ then thilɛ toll free company phone number mi ba wä yɔt. Ɛn yɛn kuɔn Gatwec ɛn ram kɛl thi̱n. I believe ɛ ram kɛl ɛn ɛ jɛn director. Plus whoever there we don't know. Kɛ ɣöö jɛ ram raan bä nhial kɛ idea kä jɛ ram raan bä idea bä ka̱m raar ɣöö ci nɛy mat. I̱ yɛn ŋuɛ̈tni diaal kä East Africa. Thɛr pɛɛr kɛ Gatwec Ka̱a̱ŋ Dhuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ group dɛ. Mi go̱o̱ri Cokɛr Mama, contact him. Ani ɛ jɛ lot nɔm. Well, this is a very bad one. And I believe it is really bad one. Do not do it again, my son. I beg you, 'cause you are best friend of mine. Mëë tuɔk kɔn relationship ɛmɛ mëë dan a kam dan kɛn ciek di̱i̱t ɛmɛ. Mëë lɛ kɔn a cɔl inyɛ guɛɛc jɛn gua̱a̱th ɛ ŋa̱c ɛ ji̱ thi̱n. Cua direction mi di̱i̱t cu kam nyit diaal around the Canada, US and Australia, Europe. Ku ba ji̱ contact ba Ɣɔk cok ba ɣɔk nyɛ guɛɛc ba kɛ lɛl direct to you instead of me. In dhɔn ben dho̱o̱k kɛn bɛ wä through well organized kɛ duɔ̱ɔ̱p bɛ dan yɛ guɛc ɛ jɛ. Well, it's okay. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ wa jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Gat wec ka̱ŋ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bɛ naan ɛn dɔ̱ŋ ku social media lɛ nyɔk kɛ jek kɛ jɛ kɛ wä ciɛ tok through nyɛ guɛɛc. And then to Nyakal. And right now to Cokɛr Mama Company. Wow. Ti ti kɛ kɛn guɔ bɛ la liɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn guath ruɔn waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛn dɔ̱diɛn ɛ la lar kɛn ɛn ɛ dɔr. Ɛ ji̱n mi ɛ ji̱n dɔr. La nyin dɔr ɛ la ka lätdi. Kɛ ɣöö ji̱n mi ji̱ ram mi pɛl pɛl. A cäŋ ti kɛ kac ca kacdu ca ja̱ ŋiɛc kɛ gɔaa. La kacdu la guɛc kɛ ni jɛ ɣöö ciɛ rialikä. But dɔ̱r puɔ̱nydɛ mi cɛ wee tëë kɛ kac. La kacda jɔc ni puɔ̱nydɛ ɛ ŋi̱ny a la jɛ cua diɛl kɛ guɛc ɛ ɣöö nɛmɛ gat ɛmɔ normal. A jɛn ɛ kua̱r raan la ŋa̱c kɛ ŋak i̱ cɛ pɛl. Ba kulɛ wee ŋak i̱ cɛ pɛl. Ŋak mɛ ci pɛl kɛ jɛ mɛ ɣöö la kacdɛ. Kacɛ derɛ kur kɛ pɛlɛ, kacɛ derɛ rialikä kɛ kui̱ pɛlɛdɛ, kacɛ derɛ lat kɛ pɛlɛ mɛn thuɔ̱k. Bɛ wä ja̱, bɛ wä lat kɛ ruac dɔ̱ɔ̱rä, ɛ bɛ wä yiëëk, ɛ bɛ wä wä tɔt. And I was surprised seeing wut mi la cual kɛ wut mi di̱i̱t mi lɔk ɛ lɛt mi cual kɛ gɔɔ kui̱ ruac. Ruac ɛ nɛnɛ i̱ tëëkɛ Salva Kiir Mayardit mi la kɛn ɛ ruac. Ruac ɛ nɛnɛ i̱ tëëkɛ Tiger mi ca cuɔ̱ŋ paret kɛ kui̱dɛ ɛn gɔɔ kui̱ ruac. A wa ca wut cual i̱ thi̱n ɛ pucɔ i̱ gɔɔk i̱ kui̱c ɛ ruac. Gɔɔk kui̱c ruac. Ca cɔl kɛ gua̱a̱r ɛlɔ̱ŋ. Ɛ ciötdɛ wä gulɛ tekɛ meaning gula true la thuɔ̱k. Ɛ jɛn jɛ jɔɔcɛ. Gɔɔk kui̱ ruac national security duŋ Tiger ɛnan kɛɛliw dee wä cɔl. I̱ tëëkɛ ti la latkɛ ɛ mat Nuääri diaal. Are you kidding me? Gɔɔk kui̱ ruac. Kɛnɛ kui̱ jɔɔcɛ puc ɣöö ji̱n dɔ̱r. Kɛ ɣöö duŋ ciɛ ji̱n dɔ̱r ciɛ dee lat kɛ lat ni da̱a̱t ɛn lat i̱ jɛ ɛn ɛmɛ. Who are you? Kä ɣöö dee pa̱a̱ri dee wä cuɔ̱ŋ national security. Mɛ kula presidential guard. I̱ kɛ ɣöö tëëkɛ leak information ti la liŋi. Ɛ biɛlɛ wä lɛl bä cärɛ kɛ fɛn ɛ ini ɛ Salva Kiir Mayardit mi go̱o̱r kɛnɛ ɛ jɛ la nɛ ruac kɔn, ɛ jɛ la nɛ ruac kɔn jɛmɛ. Therefore cuarɛ wä go̱r rarɛ diɛn mi go̱r yɛn amä bia yɛn la ruac yɛn ŋɛ Salva Kiir Mayardit. I̱ kɛ ɣöö Salva Kiir Mayardit ilɛ gaat kɛ kɛnɛ gaat kɛ ilɛ kɛnɛ ŋa̱r kɛl. Are you kidding me? Gɔɔk kui̱ ruac. Gɔɔk kui̱ ruac, why you embarrassing yourself? Huh? Why you embarrassing yourself? Who gonna trust you on all this stupid lie? Huh? These are stupid lie. These are a dull mind lie. Huh? What is the mat Nuäri diaal actually in Junub Sudan? To be recognized as a too much informed or information director mi ku leak information nyin Junub Sudan mi ku kɛ naŋ raar. Who is the mat Nuäri diaal? Gɔɔk kui̱ ruac dee yuth dhal wä dee ri puɔ̱c puɔ̱c bɛ pak. Ciɛ nɛnɛ mɛ jiɛɛk ɛmɛ. Dee ri pak wä puɔ̱c ji̱. Lat yɛ la wä cärɛ mi ɛ fɛn kä ji̱. A wee ca ji̱ luäk gɔɔk kui̱ ruac ciɛ jɛn kulɛ wee ji̱ lo̱ŋ nä. A wee ca ji̱ luäk raan thil ram la ji̱ advice. Dääk di ŋu yɛn ɛ Riɛk Macar ɛn tääk pany. Kɛ wee ca ji̱ advice raan. Ti̱ti̱ cikɛ dee wä lat ji̱n di lat ni tit nan kɛ this. I̱ ca na wä pa̱t. I̱ kɛ ŋa̱a̱n i̱ la ruac kɛ mat Nuääri. Ah. What wrong with this guy? I̱ ca wä jiäkni jɛ ruac na kɛ Nhial Dɛŋ Nhial. Ɛŋu naŋ Nhial Dɛŋ Nhial kä mat Nuääri diaal ɔ? Ɛŋu naŋ Nhial Dɛŋ Nhial kä your connection ɔ? Who are you for Junub Sudan people to pay attention of? Why you ruining up your social media? And it said di lan itin lurɔ. As the information itin ci liŋ ala ji̱n. Dee Nuääri feed kɛ kɛ. But wi̱i̱ ben kɛ ti nan kɛ ji̱. Nan kɛ any social media. Ɛ South Sudan Broadcasting Television, ɛ Eye Radio, ɛ mɛ la cual kɛ Radio Tumajush, ɛ Muriha Radio, any identified media sources in Junub Sudan, they never taught this kind of things ti ci no̱o̱ŋ nhial tini. Okay? They never touch them, 'cause they never come across them. Even though they know them, they don't care because ŋäc kɛn ɛ wunɛ nɛ is a lat kumɛ Junub Sudan. Mi ca kä wä identify ŋäc kɛn ɛ nɔnɔ. Deri wä bi nhial ɛ puc ɛ biɛ lar nɛnɛ ca ŋäth yɛ who is mat Nuɛri diaal. Ɛ? Gɔɔk kui̱ ruac. Yɛc. Ka̱n wä neem kɛ gua̱a̱dɛ. Ɛ? Cɛ dee ji̱ ri kɛ wä Nuɛri mëë wa yɛ liŋ wa cɔ gat ɛ cɔl i̱ kuëël. Cu dho̱o̱l rɛk mi yɔl a köp ɛ däk ɛ däk mi ka̱n mi nɛn kualɛ man pɛlɛni, kualɛ ti ce̱tkɛ tuɔ̱ŋ, kualɛ ti ce̱tkɛ ɣiecni, kualɛ ti yäkɛ ni kualɛ ka̱a̱tɛ ni ka a köpä, kualɛ ti cikɛ ruëëth man pɛlɛni ti ci lɛ dap a. Mëë ci pol i̱ dhuŋda ka̱a̱c raar wëë kä dɛny jɔk wa mi la cual kɛ kuëël wa jɛ gɔ̱r. Ŋa̱ckɛ ni wi̱i̱ luaak gua̱ndɛ cieŋ kä dɛny jɔk. Cu na te thi̱n go̱o̱r kɛ kuëël. Ja̱a̱ni ɛ rɛw ya wä ba̱ny rɛw ka köpɛ. Ma wa ŋa̱ckɛ ni wä yɛ man pɛlɛni kualɛ cuɛ ruëëth ti ca wä lɔw rɛy tɔɔrä gua̱ndan ɛ wä nyan di̱t. Cuɛ wä nyɔk kɛn luak cuɛ kɛ no̱o̱k kui̱ rɛw gua̱ bä kä mat ɛmɛ gua̱ bä rɛw kä kuɛcar. Cuɛ wä bä ŋuɔ̱t, cuɛ wä bä ŋuɔ̱t kä kuak kɛ ri̱ŋkiɛn kä yuɔr wäthkiɛn kɛ wä ba wäthkiɛn bɛ ŋic. Yuɔr kä yuɔr kä yiëër. Na cäŋ riɛk kɛ cäŋ däär ma kɛ liw. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ciɛ jɛn ciɛ ri kɛ gɔɔk kui̱ ruac jɛ. Gɔɔk kui̱ jɛ ruac. Ɛn ɣöö ca cɔl i̱ ɛ gɔɔk, ɛ gɔɔk ala thuɔ̱k. Kui̱cɛ ruac, absolutely kui̱cɛ ruac. Kɛ ɣöö la wi̱i̱ a lar ɛn mi la liɛl nath ɛ ŋuath kɛ thi̱n. Mi ca dee lar a mature human being. Mature human being ti lat gɔɔk kui̱ ruac kɛ ti ci mature human being kɛ dee lat. Dee kɛ lat mi jɔal kɛ premature. Like he is a premature. Gɔɔk, you are premature. You are not, your mind is not developed as a human being capable. No. That's why you brought stupid thing or ideas ti ci sɛn mɛk ti den a la wä surprise. Who's man Nuɛri diaal to be nɛmɛ nɛnɛ. I̱ dee presidential guard nani dee wä cuŋ kɛ lɛ wä pat kɛ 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 ciöt mat Nuɛri diaal. Are you kidding me? A ɣän ni bɛ ram a ku guic kɛ guic dee yɛn Nuɛri, bɛ ram a ku jac kɛ jac dee yɛn Nuɛri. Kuɛ kɛ guic kɛ gua̱a̱ kɔn ci social media ti la nɛy kɛ. Kɛ ti dee benefit ni na kiɛ kɛ ti dee luɔc ni na jɔk. Kɛ ti dee liɛl na ŋuɔth thi̱n kiɛ ciɛ kɛ ti ca liɛl na dhɛ ŋuɔth thi̱n. A ɣän ni bia ku mɛɛk. Ɔ tharkä man gula kui̱ kɛ biewni gɔɔk kui̱ ruac mɛ la kui̱ kɛ biewni nɛɛni kɛ. Gula jɛn kacɛ ci tuŋ ci kac dɛl tɔruɔkɛ. Kacɛ mɛ la kac kɛ jɛ ram mi pɛl pɛl ci jɛ dee kac ram mi premature. Gɔɔk, you are premature. You are not mature. Because if you are a mature person, I wouldn't come up with this thing against you today. Diri la ni tin lurɔ kɛ your social media. Tin dee benefit ni Nuɛri and all kind of shit like that. Gaat kɛ wä ŋa̱r kɛ kɛ gaat Salva Kiir Mayardit ci yɛn pay a neighbor nɛy. When will be, when that be a wä kɛ yɛn neighbor yɛn ɛ Salva Kiir Mayardit? Kɛ yɛn Salva Kiir Mayardit kɛ yɛn neighbor ni kä Khartoum ɛ ŋun a kɛn an ɛ kɛn lɔr. Kiɛ kɛ yɛn neighbor kä Australia mɔ mɛ ti thin ɔ. Kiɛ jɛn Jubɛ ɛn tɛmɛ lap yɛn a neighbor ɔ mɔ dee gaat kɛ wä ŋa̱r kɛ gaat kɛ mɔ. Kä gaat Salva Kiir Mayardit mɛ dee kɛ wä ŋa̱r kɛ gaat kɛ mɔ, Salva Kiir Mayardit tëë kɛ gaat ti tiɛni. Ti dee ce̱t kɛ gaat kɛ ti kɔn ti ci ba̱ny ciek kɛ cieŋ ɛna. Gaat kɛ diaal kɛ wuni ti dee pɛlɛ dap ɛn tämɛ. Okay. Gaat Salva dee kɛ pɛlɛ dap kɛ ciɛ gaat thiak. How bikɛ wä jiäk kɛ gaatku? A ba rɔ wä ruac kɛ na i̱ kɛ neighbor. How? Gɔɔk run diaal. Ba bä wä gɔɔk run diaal. Gɔɔk kui̱ ruac. Yec, yec. Ɔ kɔn ga jiökä. Bɛ yɛn kɛ yɛ riɛt Gaajiok bɛ yɛ lar ɛ puc wun ɛn ɛ wa cɛn ɛ wa yɛ riɛt Gaajiok ɛ liɛl guan bi nyɔk ɛ liɛŋ. Ɛ jɛn ci ri kɛ nɛmɛ. Nɛmɛ gar dee kɔn rɔ kap cuɔ̱ŋ kä ɣöö gɔɔk kui̱ ruac ɛmɛ ci kɔn social media dee liɛl nyiman cia dee nyɔk ɛ liɛŋ kɛ ɣöö ti latdɛ. Kɛ ti la ŋuath kɛ ni liɛl na thi̱n kɛ ti ca a. Lac kɛ nyan diɛŋ nyin yɔr nyɛ wuɔr ban jal pay dhuɔr wuɔr waŋ wä dhieth gɔɔk kui̱ ruac. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bä la diɔk kɛ thoŋ nath. Ɛ ɣän ɛ lat ɛn ɛ ko̱r a kin kɛ ti a ca lɛl ɛ gɔɔk kui̱ ruac ni. Kuɛ kɛ lat pan kiɛ lat ɛ kɛ thiaŋ ni a ca kɛ thiaŋ piny pan ni. They are disturbing and I cannot hold on by not saying anything about. I have to say something about it. Because nɛy ti lätdɛ kɛ kɛ Nuääri. Kä Nuääri they thanking, they are not really aware ɣöö tëëkɛ nɛy ti stupid ni ti tekɛ platform social media ti lat kɛ stupid thing. So we need to identify those guys, who are they and why they doing this lie, stupid thing. I have to say something about it because social media is to focus on the reality and the people need to understand the reality. People do not need to understand ɣän ila ɣän ŋɔak ɛ liŋ, ɣän ila ruac kɛ ɣä, i̱ tëë kɛ Nyamal, i̱ mi la nya, i̱ cɔal iŋu, i̱ Nyaluaak wala Nyamal, mi la nya Gatkuɔth Ko̱r Padwil, mi ci wä cuɔ̱ŋ kä Matar, bala, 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 bala. Like gɔk kui̱ ruac. Ci ruac kui̱ la thuɔk. Excuse me. Jɛn juey cia nɛn ŋot ni puɔ̱ny nɛmɛ, ni biaŋä pälikä cä kɛl cɛ ri kɛ ruath dhɛl bo̱o̱. But I am okay. Ti ri kɛ kɛn go̱o̱p lat kɛ thoŋna. Ni correct ci lat mɔ kä kac jɛn danɛ cia liŋ through gɔk kui̱ ruac social media. Kua correct ni jɛ ɣöö. Tha̱a̱ŋkun yɛn a lɛlɛ nyin gɔk kui̱ ruac lɛ diɛl guec. Again, are these are logical or not? Are these are reality or not? Absolutely. 89% of them, they are lie. Kɛ ɣöö ci gɔk kui̱ ruac run out of words. Ci gɔk run out of word to say, ci gɔk run out of ti derɛ lat. A jɛn wee wee bi nhial lɔ mi go̱o̱r yɛ ram yan kɛ yan ɛn Salva Kiir Mayardit kɛ wee jɛ ram la nɛ ruac kɔn jɛ. Kurɛ wä ya kɛ gɔk kui̱ ruac. Huh? Ɛn mëë dan jɛ lar ɣöö nɛmɛ gat dee kä mɛ bi lɛy la nhɔk ni gɔak ni duaar ɛ dhɛn gɔak ni te rɛy cieŋ kɛ kɔ kɛ lar. Ɣöö gɔk duaar la yɛn riŋ juuc ɛ ji̱ kä juuc yiëë, juuc ɛ ji̱ kä juuc yiëë. Gat gɔak ni human ti gat ci kɛ nɛy ku dhal kɛ dhal yiëë kɛ tɔ̱ pany. Lac kä nyan diɛŋ nyin yäär nyin wäär ban jal pay wa mi te nɛmɛ gat. Ti kɛ kɛn gööp ɛ lar ɛ kɛ thok na. Kɛ thok nɛn a kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Finally tin bä lat wanɛ mɛ tämɛ pany go̱o̱r ɣöö bi yɛn pay attention ka̱n kɛ kɛ, especially kɔn wuni. Banɛ pay attention ka̱n kɛ kɛ ti ti kɛ ti dee te rɛy teekädu as a man, as a wut. Kɛ women go̱o̱r yɛ dee kɛ te rɛy teekädu kɛ yɛ. There is a lot ti lät women kɛ ti lät män kɛ. But go̱o̱rɛ gɔaa wunɛ nɛ ti ti dee kɛ tekɛ ji̱. Kɛ wä tha̱a̱ŋ wuni lɛ kɛnɛ confuse. Wen mi tekɛ kɛ love kɛ women, kä women nɔn cɛ nhɔk ni jɛ. Nhɔkɔ ni duŋdu mɛ te ji̱ mɔ. But go̱o̱r wä bäkɛ kuɛn kɛn bä däk kɛ ti. Bä kɔn tok inɛ ji̱n wut. Cu ciek mi tekɛ määth wutdä. Cu jɛ go̱r ala your girlfriend. Ɛn ni ciek mi tekɛ male friend. Cu jɛ go̱r ba your girlfriend. Go̱r wu a wä ji̱th an a gɔaa, a wä ji̱th wutdä a gɔaa. Ɛn ni ciek mi tekɛ määth wutdä. Ɛn ni ciek mi tekɛ male friend. Cu jɛ go̱r ala your girlfriend kiɛ go̱r yɛ deri yɛ kuɛn ala your wife. Do not do that. Do not do that. Kɛ wä mi wi̱cɛ wä lɛl a wi̱cɛ bi la̱t a puc. Kuɛ consider wä ciɛ ciekdu. Ɛn ciek ɛmɔ a tekɛ male friend ɔ. Ciɛ ciekdu. Number one ɔ. Mɛrɛ wä dɛ. Cu nyieny kɛ wut mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱ ciek. Cu nyieny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ɛn tharä kä mɔ. Cɛ decision mɛk ɛn ciek ɛmɔ. Mɛ cɛ decision mɛk to that guy kiɛ to you. That means she's too dangerous. Okay? Ciek ɛmɔ ɛ too dangerous. Bɛ decision mɛk either you or that guy. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ wä tɛɛr i̱ ko̱r kɛ wut ɛmɔ. Mɛ ŋot dɛ kɛ relationship kɛ jɛ mɔ ala ja guic i̱ tëëk relation mi wi̱i̱ wä tɛɛr i̱ ko̱r ciɛ yar. Therefore mi thilɛ decision ɛn ciek ɣöö ba ciekdu. A ba garä mɔ bɛ jiök ɛ käm rɔɔd cuɔ̱ŋ. A ɣän kɔn a bɛ rɔɔn. Mi kɛn ɛ mɛk ɛn ciek ɛmɔ, let that woman go. That woman is not worth it for you. Cu nyieny kɛ wut mi dɔ̱diɛn kɛ kui̱ ciek. Don't do that. Ciɛn jɛn ɛmɔ. Kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lat yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ɛn ɣöö ji̱n. Mɛ dɔ̱diɛn. Cu jɛ palɛ ɣä kä go̱o̱r ɣöö bä Bribe gua̱a̱ ko̱o̱k ŋuak cä kɛ gɔ̱r piny ɛ ŋuan mɛndan. Ɛn jɛ ɛnɔ. A wa ji̱n cu ciek mi ci ji̱ nhɔk. Ciek mi ci ji̱ nhɔk. Cu jɛ kuk rɔɔdu kɛ ɣöö ti kɛ ŋuak. Ciek mi cɛ ji̱ nhɔk cu rɔɔdu kuk jɛ kɛ ɣöö ti kɛ ŋuak, biɛ moc kɛ nɛmɛ, biɛ moc kɛ nɛmɛ. Kä jɛn nɔn cɛ ji̱ nhɔk. Do not do that. Ciɛ jɛn ɛmɔ ciek mi ci ji̱ nhɔk, cu rɔ bi kuɔk jɛ kɛ ɣöö bɛ ji̱ nhɔk. Do not do that. Thon ɛmɔ ɛ kɛl mi bumbum mi bi ŋa̱c agɔaa. Cu ciek mi naŋ ni yio̱o̱ku baaŋ, kä cɛ ji̱ nhɔk. Cu jɛ a law rɛy tɛkädu. A wä kuc jɛ lɛ moc kɛ duɔɔr ɛ jɛn bɛ kulɛ thiëëk ɛ ji̱ mɔ. No. Do not do that neither. Lon wä ciek ɛmɔ ɛ too dangerous. Cu ciek mi ci ji̱ luth. Ciek mi cɛ ji̱ luth. Biɛ ji̱ ŋa̱c ɣöö ciek ɛmɔ mi cɛ ji̱ luth ala thuɔ̱k. Cia bi continue yɛn jɛ. Bia däk piny, no doubt about that. Bi ciek ji̱ yi̱k luɔth. Bia kulɛ te kɛɛl yɛn jɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Cu ciek mi go̱o̱r jiɛɛn ku jɛ lɔ kuɔk rɔɔdu cu jiɛc. Do not do that. Away. Let that woman go. Do not hold her down. Kɛ ɣöö mi wi̱cɛ wä hold on, no matter what, bɛ yi̱k jiɛɛn ladhim. Kɛ any way a go̱o̱rɛ jɛ mɔ bɛ jiɛɛn kɛ yɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ mi luni ɣöö ɛ jɛn ma thiec ɛn go̱o̱rɛ ɣöö dee lar yɛ ɣöö ji̱n cu cieŋ kɛ ciek mi ci ji̱ luth ɛn jɛ ɛnɔ. Never do that. Kä cu cieŋ mi go̱o̱r jiɛɛn cu jɛ jaa cɛ wee a wee. Thil kɛ kɛn go̱o̱r bi lar yɛ kɛ thoŋ nath ba däk ti̱ti̱ gɔaa ni ɣöö kä tekɛ ji̱ ɣöö nɛnɛ, cu cieŋ mi tekɛ määth wutdä cu jɛ nhɔk, cu nyieny kɛ kui̱ ciek kɛ wut mi dɔ̱diɛn go̱lä. Cu cieŋ mi ci ji̱ nhɔk i̱ bɛ ji̱ nhɔk ni walɛ, ni walɛ, no. Do not do that. Cu cieŋ mi naŋ ni yio̱o̱ku baaŋ, cu jɛ nhɔk. Mi ci ciek ji̱ ba̱ny piny cu jɛ nyɔk kɛ nhök. Ɛn jɛ ɛnɔ kɛ ɣöö ciek mi cɛ ji̱ ba̱ny piny kɛ nhiam cu jɛ go̱r ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ biɛ wä luɔc jɔk. Kɛ ɣöö bɛ rɔ bi jɔk ɛ luɔc jɔk ci ri kɛ wee yɛ lo̱k ɛ ji̱ kɛ jɛ. Ciɛ jɛ ɛn ɛmɔ, cu jɛ lät ɛmɔ mɔ. Cu ciek mi ci ji̱ nhɔk cu jɛ jaa biɛ wä nyɔk ɛ luɔc jɔk again. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bi lat kɛ thon na kɛ thon na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ kɛn ma thiecni tin tɔt ti kɔn ni jäl kɛ this morning. Di nyɔŋ ni rɔɔdɛ ka apologize ɣöö my apology and my mistaken, kɛ offline kɛ almost a month, due to the emergency trip I went to in East Africa. Kä cä wä luny jɔk ni kɛ emergency cɛ ri kɛ wɛy in daan ɛn cä lat jɛ in first place. Mi loni ɣöö Kuoth ɛ kuur, Kuoth gɔaa, cä cu loni duel wal pan kä ca ŋä moc kɛ wal, kä ci doctor advice ɣöö wal tëë ca kam ji̱ kɛ kɛn ku survive kɛ kɛ tɔni. Duŋ ken kä naŋ kɛn wal lɔ tɔ, my friend, we wouldn't be speaking right now according to the doctor yesterday. Ca ŋä jiök i̱ wal tëë ca kam ji̱ a travel agency advice, doctor kɛ kɛn kui̱ ji̱ ja survive tɔ. Wal malaria kɛn ɛ yellow fever kɛ meningitis, tin ca ji̱ tuŋ bä kä ca ji̱ muc kɛ maath kiɛn. Ci kɛn jiök i̱ kä system du ci nɛy wal a te jek thi̱n kä jɛn kulɛ survive kɛ ji̱ mɔ. Mi ci ɛn jɛ ɛnɔ. Well, you will be no more right now, Mister Bol. And I be like, really? You can be, absolutely. So thank you. Ci doctor jiök i̱ thank you ku ci